Фӕзӕгъын, зӕгъгӕ, дам, адӕймаг зӕххыл фӕцӕры ӕрмӕст цӕрайӕн нӕ, фӕлӕ цӕмӕй цы адӕмы хсӕн ис, уыдонӕн исты пайда уа, цӕмӕй йӕ уды рухсӕй циндзинад хӕсса адӕмӕн, рох ма кӕна йӕ размӕ чи цардис, йӕ курдиатӕй рӕсугъд фӕд чи ныууагъта, уыцы хистӕрты. Мӕ ныхас у ныры фӕлтӕрмӕ. Цӕгат Ирыстоны хъуыстгонд уыдис Дзеранты Венерӕйы ном, уӕлдайдӕр та йӕ фӕндырдзагъд. Венера райгуырд 1921 азы Къадзаты Григолы фӕрныг хӕдзары Ирыхъӕуы. Йӕхи зонынхъом куы фӕцис, уӕд ын йӕ фыд балхӕдта фӕндыр. Ӕмӕ уыцы фӕндырӕй атонын нал бакуымдта. Астаздзыд сывӕллонӕй-иу хӕйчъӕгъгӕ хъазты фӕндырдзӕгъдӕг уыдис. Уалынмӕ йыл 16 азы сӕххӕст. Уӕдмӕ йӕ арӕхстдзинад дӕр фӕхуыздӕр ис ӕмӕ кусынмӕ бацыди Цӕгат Ирыстоны кафджыты ансамбльмӕ. Ӕрбаййӕфта дзы фӕрныг хистӕрты, Мамиаты Замирӕты, Калманты Земфирӕйы ӕмӕ Точиты Эльбрусы. Ӕмӕ нӕ балетмейстер та уыдис Бирӕгъты Зауырбег. Мӕ цагъд йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, стӕй кӕстӕр уыдтӕн, мӕ мӕм тынг дзӕбӕх цӕстӕй касти. Абон дӕр ма рухсаг уӕд. Мамиаты Замирӕт тынг хорз цагъта, Эльбрус тынг хорз, Земфирӕ дӕр тынг хорз цагъта. Кӕстӕр куыд уыди, афтӕ мын аргъ кодтой уыдон дӕр. Ирыстон кӕддӕриддӕр хъӕздыг уыдис фӕндырдзӕгъдджытӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи къухайст уыдис ӕмӕ ис. Иуӕй-иутӕ дзы кӕрӕдзийы дӕр фӕзмындтой, фӕлӕ уӕддӕр Дзеранты Венерӕйы фӕндырдзагъд бафӕзмынын никӕй къухы бафтыд. Уымӕн ӕмӕ бынтон хицӕн кодта йе рмдзӕф. Абон нӕ равдыстмӕ мах ӕрбахуыдтам Венерӕ бирӕ азты кӕм фӕлӕггад кодта, цы ансамблӕн фӕцагъта. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы чи кафыди йӕ цагъдмӕ, уыдонӕй Надежда Булынкина, Хъыргъаты Зӕлинӕ, Булацаты Таймураз, Икъаты Тамарӕ ӕмӕ Кънаттаты Еруслан. Нӕ зӕрды ис Венерӕйы ӕрымысын, йӕ сымахимӕ куыд куыста ӕмӕ цы нкъарӕнтӕ дзы абоны онг хъуыды кӕнут. Хеодон ӕрымысӕм, ӕмӕ мӕ фыццаг ныхас Таймураз дӕумӕ у. Зын дзурӕн вӕййы, адӕймаг куы нал вӕййы, ахӕм хорз адӕймаг. Фӕлӕ гӕнӕн нӕй, уӕддӕр ын йӕ ном хъуыды кӕнын хъӕуы, ӕмӕ бузныг, гайттӕр мӕ мӕнӕ ацы равдыст сарӕзтат. Ме ном арут. Мах бацыдыстӕм 1960 азы паддзахон ансамблмӕ. Уӕд ма хуынди зарджыты ӕмӕ кафджыты ансамбль. Хор дӕр дзы уыдис уӕды рӕстӕг. Ӕмӕ уыцы заман. Ӕмӕ хоры айстой. Хасмел куы рбацыди Уарзиаты рухсаг уӕд. Ӕмӕ уыдоны бӕсты кафджытӕ ӕрӕмбырд кодтой. Мӕ мӕнӕ мах фӕлтӕр. Уыдоны хыгъд. Уыдоны хыгъдмӕ, уыдоны Гъер уыдон бынатмӕ дӕс лӕппуимӕ дӕс чызгимӕ. Фӕфылдӕр кодтой ӕмӕ уыйбӕрц кафджытӕ райстой. Гъер уыцы йедмӕ бахаудта мах фӕлтӕр. Созайты герой, ну, мӕнӕ Надя раздӕр бацыди, мӕнӕ ӕз, Къозаты Зелим, Джыккайты Тотрадз, бирӕ, дӕс лӕппуимӕ дӕс чызджы райстой. Хаши Талик мах сӕум баййӕфтам. Адон уыд ссыдысты фестивалӕй. Тото, Тотоев дӕр уым уыди. Мах бадзыстӕм мах поколени. Мӕнӕ кӕй ранымадтон, уыдон Баллаты Коля дӕр уым уыди, Олег дӕр Гӕззаты де фсымӕр уым уыди, Карсанаты Сос, мӕнӕ мах фӕлтӕр, мах кӕй баййӕфтам. Фӕлӕ йӕ мах заманы уӕд ӕрбацыдысты Калоты Земфира, Хъыргъаты Фатимӕ, мӕнӕ Надя дӕр уым уыди, мӕнӕ Икъаты Тома. Бирӕ ӕрбацыдыстӕм адӕймаг се ппӕты. Валерик мӕнӕ Хъыргъаты йӕ къай. Ӕмӕ Ӕрфсӕрмы дӕр кодтам, ир ахӕм адӕмы хсӕнмӕ куы бацӕуай фыццаг. Эр мах цыдыстӕм хъӕуккаг лӕппутӕ, фыддӕсыстӕсаздзыд лӕппутӕ. Ӕмӕ Венера, цӕмӕй йӕ бахъуыды кодтам, иунӕг фӕндырдзӕгъдӕг уыди. Ансамблӕн иунӕг. Иунӕг уыди. Стӕй доулист. Батенгиз Джагаты. Ӕмӕ мӕнӕ куыд хистӕр, куыд уӕздан сылгоймаг, йӕ афтид фӕндырдзагъд нӕ Уыцы уӕздан рӕсугъд сылгоймаг ӕм йӕ цурты ацӕуын дӕр ӕфсӕрмы кодта. Афтид Ирыхъӕуы кӕй схъомыл ис, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн Ӕмӕ мах цӕмӕй зыдтам, кӕм схъомыл, фӕлӕ цы дзы уыдтам, Ой, мӕнӕ, мӕнӕ рӕсугъд ирон сылгоймаг, мӕнӕ Сатана, цыма нӕ цуры рбадтис. Ме йӕ цурты цӕуын дӕр ӕфсӕрмы кодта. Йӕ фӕстӕ-иу азыдыстӕм. Ӕмӕ ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, мӕнӕ куыд адӕймаг, Афтид фӕнд адӕймаг фӕкусы алы куыст дӕр, фӕлӕ Венера куыд адӕймаг, куыд фӕндыр, мӕ фӕндырӕн дӕр уыцы заманты мах уыйбӕрц ӕмбӕрстам, фӕлӕ иунӕгӕн, иунӕгӕй дынджыр ансамблы къордӕн цагъд, уымӕн къухтӕ нӕ хъуыди. Уымӕн мӕнӕ хъуыды кӕнын нӕ хъуыди, йӕ концерт куы цыди, уӕд бады, Тенгизы фӕд, дыууӕйӕ бадынц. Ӕмӕ уӕлдай мӕнӕ уӕлдай худт скӕна, уӕлдай йӕ фӕндырыл хӕцы, ӕмӕ-иу концерт чи дзырдта, уый-иу куы загъта номир, уӕд-иу йӕ фӕндырыл ахӕцыдис. Уӕвгӕ стыр ныфс уыдис. Стыр ныфс уыди. Ма фӕрӕди уый бӕрц дыууӕ сахаты концертты. Ӕр дыууӕйӕ куы фӕбадынц, уӕд кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ иунӕгӕй мӕгуырмӕ иунӕгӕй ӕмӕ Мӕ афтӕ цас фӕцагъта? Афтӕ фӕцагъта, цалынмӕ йӕм ӕрбакодтой Еналдыты Райӕйы. Дыууӕ азы, махимӕ дыууӕ азы фӕкуыста иунӕгӕй. Стӕй уӕд Еналдытӕй Райӕ рухсаг уӕд. Уый фӕстӕ мӕнӕ Зӕлинӕ уӕд Буратӕй уыд Ирма, куы рбацыди, уӕд мӕ йын фенцондӕр и уӕд кӕрӕдзийӕн кӕмдӕр ӕххуыс кодтой, уӕддӕр сыл не ууӕндыди адоныл. Нӕ сыл ӕууӕндыди. Ома, цы хуызы дыл не Ома, куы фӕрӕдиой, куы нӕ вступить скӕной, куы нӕ ме йӕхӕдӕг райдта, что чем иу бакасти. Ма иу райд. Ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын. Хӕдон дӕр ахуыр кодта куыстыл йӕ кӕстӕрты. Ермах куыд ахуыр кодта. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы заман фӕндыдзӕгъдджытӕ дӕр бирӕ нӕ уыди. Мӕнӕ кӕй ранымадтай, Мыстулаты Ирӕй ма сӕм бафтауӕн ис, мӕнӕ кафджытӕн чи цагъта. Мӕз ранымадтон ӕрмӕст уым чи куыста, кӕй ӕрбаййӕфта. Ӕртӕккӕ бирӕ ис фӕндырдзӕгъдтӕ, фӕлӕ уыцы заман уыйбӕрц фӕндырдзӕгъдтӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ адон дӕр сахуыр кодта, Райӕ мӕгуыр бирӕ нӕ цард, хорз адӕймаг уыд уый дӕр. Фӕлӕ Зӕлинӕ къухфӕдын Зӕлинӕ райста, ме дарддӕр хӕццӕ кӕны ӕмӕ Бӕргӕ Венерӕ хорз адӕм, дам, бирӕ нӕ цӕрынц. Хъыгагӕн, хъыгагӕн, Уый фӕстӕ ма сӕ фӕхъуыды кӕнӕм, фӕлӕ сын цалынмӕ фӕцӕрынц, уӕдмӕ нӕ боны гъдау Фаг сын нӕ вӕййы. Фаг сын нӕ вӕййы. Фаг сын не скӕнӕм. Афтӕ фенхъӕлӕм мӕ ма иу 100 азы немӕ уыдзысты, зӕгъгӕ. Ӕгасӕй мын фӕуы, цы уын фӕмы хъӕуы. Уый фӕстӕ мын мӕ фӕстӕ дзурын ницуал хъӕуы, ӕз сӕ нал фехъусдзынӕн. Фӕлӕ куыд адӕймаг, йе махӕн дӕр тынг ӕнцон уыдис ахӕм хистӕр дын куы цӕгъда, уӕд къӕхтӕ дӕр иу сӕхӕдӕг Уӕдӕ ма фӕрӕди. Хер кафджытӕй кӕйдӕриддӕр бафарстон. Сӕ фыццаг ныхас уыди уый, ӕмӕ Венерӕйы хуызӕн кафӕгӕн цӕгъдӕг нӕ уыдис. Алкӕй дӕр ӕмбӕрста. Абоны онг дӕр. Алкӕй дӕр ӕмбӕрста. Ацахстаид дӕ уайтагъд. Ӕмӕ дын-иу ӕххуысгӕнынмӕ дӕр. Ӕххуысгӕнӕг уыди. Ӕххуыс кодта. Рухсаг уӕд мӕгуыр. Зӕлинӕ, мӕхер иумӕ бадтыстут, иумӕ куыстат. Ӕмӕ дӕм дзы, ӕвӕццӕгӕн, ис цы рхъуыды кӕнай, цӕгъдгӕ-цӕгъдын йӕ куыд ӕмбӕрстай? Цӕгъдгӕ-цӕгъдын концерты рӕстӕджы дзурӕн дӕр нӕй, стӕй дын ӕй куыд хъуамӕ бамбарын кӕна, цы кӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕрстай, цы сусӕгдзинӕдтӕ уым уыдис иу ныхасӕй? Венера йӕ куыст тынг бирӕ уарзта. Мӕ-иу мӕнӕй афтӕ цӕгъдгӕ-цӕгъдын дӕр дӕ бамбӕрста, гыццыл кӕмдӕр фӕрӕдыдтӕ, уӕд-иу дӕм уыцы иу каст бакодта. Цыдӕр раст нӕ кодта, цӕстынгасӕй. Ӕрмӕстдӕр цӕстынгас, дзыхӕй нӕ дзырдта. Афтӕ дӕм-иу цӕстынгасӕй бакасти, ме взӕй зон, цыдӕр, цыдӕр акодтон. Тынг нӕ уарзта, кӕд кусыс, уӕд кус, дӕ цагъд хъуамӕ цагъды хуызӕн уа. Ӕз Венерӕйы тыххӕй фӕндырзадӕг сдӕн. 15 азы мыл куы цыди, Йод конкурс уыди республикӕйы. Мӕ дзы райстон фыццаг бынат. Йом бацахстон фыццаг бынат. Мӕ мӕм фӕдзырдта йом, мӕ мын загъта: Кӕд дӕхиуыл афтӕ кусыс, мӕнӕ йер куыд дзӕбӕх цӕгъдыс, мӕ кусай, хиуӕт мӕ бынат уыдзынӕ ды. Афтӕ мын загъта. Мӕ мын загъта, кӕд дын гӕнӕн уа, уӕд иу репетицитӕм ӕрбацу, уӕд мӕнӕ филармонийы куыстам. Ӕмӕ, дам, хом уыдзыстӕм, мӕнӕ мӕ сыхаг мӕнӕ ма ӕрдӕбон дӕр куы загътон, Хӕныкъаты Петя мӕ сыхаг уыди, уый дӕр уым кафыди. Мӕ ерузей зыдтон, фӕндаг нӕ зыдтон, фӕлӕ Петя кӕдӕм цыди, уый зыдтон. Афтӕмӕй фӕхъуыстон-иу, стӕй-иу мӕнӕ искуыдӕм арӕх-иу нӕм концерт куы рластой, уӕд-иу оркестр кӕцырдыгӕй бадти, уыцырдыгӕй иннӕрдӕм-иу слӕууыдтӕн, цӕмӕй йӕ уынон, куыд цагъдӕй, уый. Мӕ-иу кафджытӕй ницы федтон, фӕлӕ-иу кастӕн Венерӕйы къухтӕ ахстмӕ. Куыд уымӕн дӕ даже йӕ кӕстӕр ӕнгуылдз афтӕ гыццыл зылынгонд уыди. Уый дӕр мӕ фӕндыди, уый дӕр ма мӕ фӕндыди, мӕнӕн дӕр афтӕ куы уаид, афтӕ къӕдз. Афтӕ ӕвӕццӕгӕн ын уымӕ хорз уай, афтӕ кӕй хорз цӕгъд, уый. Мӕ афтӕмӕй нӕуи дзӕгъӕл худтытӕ ма кӕй раст куыст ӕрбадтӕ, йӕхӕдӕг дӕр афтӕ теттӕ нӕ уарзта. Ӕз дзы бирӕ хорз райстон. Фыццаджыдӕр кафӕгӕн куыд хъӕуы цӕгъдын, мӕ абон дӕр афтӕмӕй баззадтӕн. Нӕдӕр зарӕгӕн зонын цӕгъдын, ницӕмӕн зонын. Ӕрмӕстдӕр кафӕгӕн. Кафӕгӕн. Германы цӕгъдын ма дзы иу дзӕбӕх рӕсугъд кафы, дзӕбӕх уынынӕй фӕндийӕ кафын. Афтӕ ма йӕ хъустӕ дӕр хӕрдмӕ ссӕуынц, куы рахизы кафынмӕ. Мӕ иомӕ мӕхи саразын уыцы кафӕгмӕ ӕмӕ йын цӕгъдын мӕ зӕрдӕйы фӕндиаг. Фӕлӕ дзы мӕнӕ федтон, нӕ баркӕфтӕ чи кӕны, уый мӕхи иннӕрдӕм азилын, цӕмӕй мӕхӕдӕг рӕвдздӕр ма куы фӕуаид. Зӕлинӕ, мӕрдӕбон мӕ ныхас райдайын куыд загътон, йе рмдзӕф куыннӕ йын ӕй райстай? Райстон. Рит Ритм уый у иу. Уымӕй йӕ райстон. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ уыцы мелизматӕ чи сты, нӕ? Уыдон йӕ къухтӕ ахаст. Уыдон дын куы нӕ сты дӕуӕн. Ӕз уый тыххӕй зӕгъын, уыдон уый сӕ куыд арӕзта, афтӕ уӕйуӕн дӕр не. Алы фӕндырдзӕгъдӕгӕн дӕр йӕхи йӕхӕдӕг куы зӕгъыс, йӕхи йӕ мелоди ис, Фӕлӕ дзы алы фӕндырдзӕгъдӕг дӕр йӕхи хуызӕн цӕгъды, йӕхи дзы бакӕны. Уый у, Уымӕн дӕр афтӕ у. Ирамӕ мӕнӕ Тенгизимӕ сӕ цӕгъдгӕ куы федтон, уӕд цыма мӕнӕ кӕрӕдзи Тенгиз дӕр цыма фӕндырӕй цагъта, афтӕ йе нгуылдзтӕй йемӕ мӕ-иу къӕрцц-къӕрцц кодтой, тынг рӕсугъд цагъд. Мӕ Венера нӕ уарзта. Мӕ Венера тынг тъӕпп-тъӕпп нӕ уарзта, сразу мӕ ӕнгуылдзтӕй ацагъд. Нӕ мӕ хъӕуы, мӕ хъӕуы, мӕнӕ Магомед мӕ ууыл смӕсти. Цӕуыл ӕй хойыс, цӕуыл ӕм смӕсты дӕ? Фӕлӕ-иу рӕсугъд йе нгуылдзтӕй цӕгъдын куы райдыдта, уӕд-иу ай, мӕ хур, ахӕм ну, уыдис ӕм зӕрдӕбынӕй цагъд. Наденька, у меня к вам вопрос. Не может быть, чтобы никаких воспоминаний вы не хранили в своем сердце. И все-таки о Венере. Ну, Венеру я знаю. Я училась, когда в училище искусств. У нас в оркестре народного танца была Венера. Вот там я с ней первый раз познакомилась. Она и в училище еще да, работала? у нее там и сын учился, Олег Файбусович, но он был курсом выше. Да? Да. И вот она тоже там играла в этом оркестре. Ира Мистулова была. Потом Саша, вот Кумов. Кумов, Кумов, Кумов дядь Саша, Саша. да. Аккордеонист. Он, да, аккордеонист, Кумов. баян, да. Потом у нас Киманча была, вот как у Оника. Ага. Только там был дядь Саша. Я его тоже уже не помню. Этот Гриша Лулаев, Да, Доул был, доулист. да. Да. Потом Славик Хутинаев тоже там Тоже побыл, доулист. да. Ну, школа В общем, там Востока. такой оркестр большой был, так что мы танцевали под живую музыку. И То есть началось знакомство началось с Венерой? знакомство, да, с Венерой. Именно Это в училище. В училище искусств, да. Цаболов тогда у нас был преподавателем и зав. отделением хореографического, да, Хореографического. отделения. Ну, а потом вы уже пришли в Потом после ансамбль. окончания я пришла, и опять Венера там в ансамбле, да. Так что мы с ней были хорошо уже знакомы. Она меня и по училищу знала. Вот. Ну, что я могу сказать? Конечно, играть танцору это не так легко. Это не каждый будет музыкант, да, тем более вот как бы не наученный в игре в ансамбле для танцора. Певец это одно, да, а танцор это совершенно другое. И вот у каждого свой был темперамент и исполнение, да, своих трюков. И вот каждый к ней подходил, говорит, Венера, ты мне здесь вот потяни, когда я буду двойной крутить, ты вот, да. И она А это там запоминала, Она как вот что компьютер, главное. представляете? Да. 20 ребят, и каждый со своим пожеланием. Вот это даже так. Да. Ни одну Я знаю, что она не знала нот. Куда сходно и все. И вот она все это в голове держала. Да, Да. всё в То же голове. самое с Мистуловой было. Я ни одну Да. ноту тоже Она не не признавала никаких нот. На слух они ловили. Да, они были слухачами. Как Я ахӕмтӕ уыдыстӕм ӕз ӕмӕ Лариса Гурциева. Я ахуыргӕнинаг. Ёй дӕр о, иунӕг нотӕ дӕр нӕ зонӕм. Нӕдӕр уый, нӕдӕр ӕрмӕстдӕр иуӕй куы ацагътам, уӕд иуӕй сахстам, бахъуыды кодтам, иуӕй афтӕмӕй. Ну и вот, судя по портрету, да, посмотрите, какая она красивая женщина была. Как человек Она красивый. была, да, сейчас как бы сказали, статусная женщина. Она чувствовала, что она красивая. Конечно. Конечно. А как? Йӕ бацыд дӕр уыди мӕнӕ цыма ӕрбацыди. Да? Царуш, царуш, Хъан. хъан ӕрбацыди, Царица, царица. царица. Она дзаумӕттӕ дӕр рӕсугъд Уыцы кодта. тынг Рӕсугъд хорз кодта. дзаумӕттӕй лиу, О, да. рӕсугъд бацыдис. Тамара, Рухсагӕн. йӕ дзаумайы тыххӕй йын дӕ бон исты зӕгъын у? Мӕнӕн мады хуызӕн мӕн уыди. Гастролты иумӕ цардыстӕм цыппарӕй. Мӕ подружка, мӕ Венера, йӕ къай. Йӕ къай. Дзеранты. Мӕнӕ лӕггад афтӕ кодта, мӕнӕ мад куыд фӕллӕггад кӕны йӕ хъӕбулӕн, афтӕ. Афтӕ нын лӕггад кодта. Стӕй хер мах цы зыдтам, 18 азы мыл цыди. Ӕмӕ-иу нӕ искӕдӕм цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд немӕ ацыди, исты нӕ балхӕнын хъуыди, зӕгъгӕ, уӕд нын амыдта, ацыдаид немӕ. Гъер Мӕскуы все-таки дынджыр дынджыр Мӕскуы у. Ма ацыдаид немӕ, баххуыс нын кодтаид. Тынг, ӕз дзы тынг арфиаг дӕн. Зонын ма ёй, ӕмӕ Еруслан, ды йӕ рӕстӕджы нӕ куыстай ансамблы. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр цавӕрдӕр гастрольты иумӕ уыдыстут ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн. Цӕуинаг уыдыстӕм гастрольтӕм, Зоя. Мӕ ӕз Венерӕй нӕ зыдтон. Хъусгӕ кодтон, уынгӕ фӕкодтон, фӕлӕ йемӕ куысты никуы баэдтӕн. Мӕ иу заман музыкальный театры цыдысты Дагестанмӕ, Махачкаламӕ. Мӕ нӕ хордӕм бахуыдта Славик. Кӕй Славик? Брытъиаты. Уыдонӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. О, мӕнӕ Венера цӕхдзӕни, зӕгъгӕ. Мӕ Венерӕйы нӕ зыдтон, мӕ афтӕ хъусгӕ кӕй кодтон. Мӕ баздзыстӕм мӕ репетициимӕ цӕгъдын байдыдта. Ды уӕды рӕстӕг кӕм кафыдтӕ ансамблы? Ансамблы уыдтӕн. Махӕн отпуск уыди ансамблы. Ме уыцы репетици райдыдтам, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди уыцы цагъд. Ӕмӕ нын ӕй куы ацагътам, ай уыцы цагъд номӕ Венера куы фӕхӕрам. Ӕмӕ загъта, нал цӕгъдын. Фӕстӕмӕ мӕ куыд О, нал мает кодта. Мод Батик ӕрбакодтой, Чочиты Батик. Батикмӕ, Зӕринӕимӕ уыдыстӕм. Уӕд, уӕд афтӕмӕй ацыдыстӕм. Мӕ куы цыдыстӕм, кӕддӕр ма кӕдӕм цыдыстӕм, Мӕскуымӕ цыдыстӕм мах ансамблимӕ. Мӕ Венерӕ уым вокзалы разынди Беслӕны хъӕуы. Ӕмӕ мӕ фыд баласта. Мӕ адон кӕрӕдзи зыдтой. Ну, Венерӕ зынгонд уыдис, мӕ папӕ хорз зыдта Венерӕйы. Ме Венерӕ дӕр куы ауыдта, мӕ кӕрӕдзийыл бацин кодтой, куыд вӕййы. Зонгӕ. Нахам сагурыс, зӕгъгӕ, мӕ мӕ лӕппуйы Мӕскуымӕ гастролтӕм цӕуынц мӕ ансамблмӕ. Афтӕ дӕ хъусы фӕсхъусӕй. Дӕ лӕппу чи, уый мӕ цагъдмӕ нӕ бакуымдта, кафынтӕ загъта. Загъта мӕ, хъаст кӕнын байдыдта, хъаст кӕнын байдыдта, хъаст кӕнын байдыдта. Мӕ уже куы ссыдыстӕм кӕддӕр, уӕд мӕм мӕ фыд фӕдзырдта ӕмӕ, дам, ды мӕнӕ цы цӕмӕ гӕсгӕ нӕ акафт фӕндырдзагъдмӕ, уый ӕнӕхъӕн Ирыстон, афтӕ, афтӕ куы афтӕ. Уымӕ Мӕ сӕруагъты мӕ цымӕ загъта. Мӕ куы рбацӕйцыдис, уӕд Уырысби зӕгъгӕ куы загъта, уӕд мӕ фыд Уырысби хуынди. Мӕ уый куы загъта, уӕд лидзынмӕ хъавыдтӕн. Куы йӕ федтон зӕрдиагӕй, лидзынмӕ хъавыдтӕн, уырдыгӕй зӕгъын, ныртӕккӕ зӕгъын, исты хабар уыдзӕни. Фӕлӕ цӕгӕй дӕр хорз адӕймаг уыди. Ӕмӕ уӕд Таймураз, йе зӕгъӕм, концерт цӕуы. Ахӕм цау никуы уыдис, ӕмӕ Венерӕйы аххосӕй кафт афтӕ нӕ рацыдис. Уыдис ахӕм... хъуыды кӕнын, Зоя. хабар никуы уыди. Мӕ йӕхимӕ ныхас ӕрхауын кӕна. Мах-иу фӕрӕдыдыстӕм кафджытӕ. Кӕм-иу музыкӕ дӕр уыйбӕрц не мбӕрстам, ӕмӕ алы кафӕгӕн дӕр фразӕ дӕттынц. Мӕ-иу кӕм раздӕр фӕци адӕймаг, кӕм-иу иннӕ фразӕмӕ бахызти адӕймаг, мӕ уӕд йӕ сӕр афтӕ батылдта, мӕ-иу барасттӕ кодтаид, йӕхӕдӕг дӕ-иу бараст. Алер уыйбӕрц кафджытӕ ма алкӕй дӕр зыдта. Чи цы кӕны, стӕй цы темпы, стӕй цы характеры ми, алкӕмӕн дӕр цагъта, куыд ын хъуыди, афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ концерт фехала Венера Ӕз иу ахӕм цау зонын. Ӕз никуы хъуыды кӕнын. Бӕгъиаты Коля кафынмӕ куы рахызт, уӕд иу музыкӕ не мбӕрст, нӕ хъуыст. Ӕрмӕст, ӕрмӕст йӕхи йӕ йедтӕ скӕнӕд, йӕ движенитӕ тагъд-тагъд-иу акодта, все, фӕлӕ музыкӕ никуы хъуыста. Мӕ уый куы рахызти, уӕд махӕн Венера афтӕ загъта, ныллӕуут сымах, ӕз ӕй рцахсдзынӕн. Махӕн иу загъта, ома иумӕ не рцахсдзыстӕм ӕртӕ, фӕлӕ иу махмӕ бацамыдта, ома сымах мауал цӕгъдут. Мӕ Венера Ӕрдӕг фразӕйы хуызӕн уӕддӕр ын-иу конец скодта, цӕмӕй йӕ рцахса. Куыддӕр-иу Коля рахызт, афтӕ-иу нӕм уже бакаст, иу мӕ хибарӕй уадзут, уый уӕддӕр не скӕндзӕн афтӕ. Иу кафӕгимӕ дзырдтон ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы. Раст дам-иу ӕртӕккӕ йӕхӕдӕг рагӕпп кӕндзӕн сценӕмӕ, уымӕй дӕр дам-иу стахтыстӕм, йӕ афтӕ базар. Йӕхӕдӕг стыхстис мӕгуыр. Тыхсты тыххӕй нӕ, ома уыйбӕрц столько в ней эмоций было, столько азарта, на, ӕмӕ кафӕгимӕ иумӕ, иумӕ, вот одно дыхание. Вот да. Афтӕ, дам, уыдис йӕ куыст. Зоя кӕстӕр дӕн нӕ, афтӕ хъуыды кӕнын, Венера кӕй ныууагъта фӕндырдзӕгъдджытӕй, мӕнӕ Зӕлинӕ, Ларисӕ, уыдон сты йӕ поколени ныууагъта. Лариса кӕй Йӕ фӕд ныууагъта Гуырцыты. Уый уый фӕстӕ Абхазийы куы куыста. Индира. Индира. Уӕ фӕдыл уыдон ацыдысты. Кафӕгӕн уыдон куы цагътой, мӕнӕ сымах куыд цагътат. Раст у. Бирӕтӕ мын фӕхӕрам сты. Нӕй, нӕй. Ды кафӕгӕн нӕ зоныс цӕгъдын, зӕгъгӕ, нӕ. Амӕй фӕндырдзӕгъдӕг дӕр нӕ. Сӕ нымагӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ, фӕлӕ хорз цӕгъдынц. Иугӕр кафджыты кой скодтам, уӕд аздӕхӕм ӕмӕ бавдӕлӕм. Ӕмӕ кафӕгӕн куыд цагъта Венера, уымӕ бакӕсӕм. Хериу бирӕ рӕстӕг ацыдыстут дард бӕстӕм. Фӕлӕ фӕсарӕнты, ӕвӕццӕгӕн, иу вагӕтты нӕ цардыстут, ӕрмӕстдӕр ам нӕхимӕ, Уӕрӕсейы ома. Ӕмӕ-иу иу бон, дыууӕ боны, къуыри, дыууӕ къуырийы нӕ цардыстут, фӕлӕ-иу дӕргъвӕтин рӕстӕг. Цал? Цас? Ӕртыгай мӕйтӕ. Ӕмӕ-иу уыцы рӕстӕг та Венерӕйы хуыз цы хуызы уыди, йе-иу мӕсты кодта, йе-иу загъд кодта, йе ӕппынфӕстаг йӕ дарӕсы уавӕр цы хуызы уыди. Кӕмфӕнды куы уыдаид Венерӕ, вагоны у, хӕдзары у, ӕдде никуы уыди нӕ зылд. Йӕ, йӕ дзаума дӕр сыгъдӕг, йӕхӕдӕг дӕр сыгъдӕг. Уый ницы хуызы рацыдаид ӕнаивӕй. Даже халаты дӕр, йӕ халат дӕр-иу уыди ӕндӕрхуызон. Сыгъдӕг адӕймаг уыд, тынг сыгъдӕг. Ӕнахуырстӕй дӕр никуы рацыд. Мӕнӕ йӕ былтӕ ма ацахур, афтӕмӕй ма никуы рахызти, никуы йӕ федтон. Йе рцас фараст азы мидӕгӕй лӕг уӕддӕр бахъуыды кодтаид, мӕнӕ фӕлӕ ӕз никуы федтон уый нӕ зылдӕй. Тынг аив дзаумайыл уыди. Стӕй зынаргъ дзаума, ӕвзӕр теттӕ не лхӕдта, йӕхӕдӕг нӕ загъта. Алы дуне дзаумӕтты лхӕныны бӕсты иу дзӕбӕх дзаума балхӕ, мӕ йо искӕмӕ иуимӕ рацу. Ахӕм адӕймаг уыди. Фӕсивӕд уыдыстут сымах. Иууылдӕр ӕрыгӕттӕ уыдыстут ӕмӕ фӕкӕсынхъуаг. Мӕ ёйдзы уӕ бон ӕрымысын нӕу, искӕмӕн баххуыс кодтай истӕмӕй, ома куысты мидӕг ӕнӕуый дӕр? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Венерӕ загъта Альбинӕйӕн, ома йӕм фӕкӕс, мӕ йын бацамон, зӕгъгӕ. Стӕй йӕм Венерӕмӕ сӕхимӕ дӕр уыдтӕн. Мӕ сӕхимӕ дӕр афтӕ мӕнӕ Зӕлинӕ куыд зӕгъы, афтӕ ӕфснайд. Сыгъдӕгдзинад, стӕй ахӕм уӕлибӕхтӕ скодта, нӕ мӕ та афтӕ мӕм касти, зӕгъын, хер фӕндырдзӕгъдӕг у, ӕнӕуый ӕндӕр ницы зоны. Йӕхи дӕр Мӕ зӕгъын ницы кӕнын зоны ӕппындӕр, мӕнӕ ахӕм уӕлибӕхтӕ скодта ӕмӕ уый диссаг, мӕн нын баззадысты афтӕ. Венера ма йӕ адӕмы хсӕн нымад адӕймаг уыди. Ӕмӕ-иу кӕмӕндӕр та ӕххуыс кодта ахуырмӕ дӕр бацӕуынмӕ. Ӕз дӕр уый зӕгъын. Уыцы хорз хабар ын уыдис. Ӕмӕ. Кӕдӕм-иу бацыд, уымӕн сӕ бон нӕ зӕгъын нӕ уыди. Ахӕм адӕймагӕн куыд зӕгъдзынӕ, нӕ, Ирыстоны хуыздӕр сылгоймӕгтӕй иу раздзог, фӕсивӕды ахуыр кодта царды мидӕг дӕр, аивады. Йӕ бон цас уыди, йӕ бон, йӕ раст загътай, фӕсивӕд стӕм иуылдӕр. Мӕнӕ ме цӕст дардта, ӕнӕдаст куы Уыцы заманты ансамблы къордмӕ ӕнӕ галстуккӕй нӕ уагътой лӕппуты. Ничи цыди. Уӕдӕ ма итувӕрдӕй ма рбац, мӕ дыл галстук ма уӕд, мӕ даст ма у, дӕ сӕрылвыд ма уӕд. Мӕ уӕ хицау уӕд рӕстӕг чи уыди? Дзеранты Виктор, Гуыдиаты Руслан, директор, Хасмел, ӕмӕ Хасмел уыцы хабӕрттӕ уыйбӕрц, фӕлӕ директортӕ Ӕдде дуары цур лӕууыдысты, цыма нӕуи лӕууынц. Мӕ ма мидӕмӕ бахиз ӕнаивӕй. Ӕнаивӕй, да? Ӕнаив куы ай, ды горӕты уынгты ӕрцыдтӕ, мӕ дӕм адӕм кӕсгӕ куыд, уыдон дӕу зонынц, ды сӕ нӕ зоныс. Мӕ дӕм куыд хъуамӕ бацӕуой сценӕмӕ, фыдындӕй куы цӕуай уынгты, уӕд. Ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, Зоя, мӕнӕ спортивон дзаумӕтты куыстмӕ цӕуын райдыдтой. Уый раст нӕу. Уый ӕгъдау. Ирыстоны, Германы ӕртӕккӕ къорд Ирыстоны разӕй чи цӕуы, уыцы фӕсивӕд стут. Мӕ дӕм афтид концертты хъуамӕ рӕсугъд ма уай, фӕлӕ трамвайы куы рцӕйцӕуай, уынджы куы рцӕйцӕуай, уӕддӕр хъуамӕ мӕ ӕртӕ солист фӕцӕуы. Ӕмӕ адӕмӕй гыццыл. Афтӕ уыд. Мах заман афтӕ уыдысты уый тыххӕй зӕгъ. Ӕмӕ уыцы хабармӕ дӕр Венера кастис. Йӕ бон цас уыд, лӕппу йӕ цы хуызӕн дӕ. Смӕзданы иуӕй, мӕ-иу дӕхӕдӕг бамбӕрстай, лӕг-иу йӕхимӕ ӕркасти, цӕмӕ мын загъта. Чындзы куы ацыдтӕн, уӕд, ну, фыццаг бонты сӕрбӕттӕн уӕддӕр лӕг куыннӕ хъуамӕ бацӕуа. Ирон хӕдзарӕй. Ирон хӕдзарӕй куы рацӕуай. Мӕ сӕрбӕттӕн ӕрцыдтӕн, мӕ дын мӕ уай кӕсы, мӕ дын мын афтӕ. Сӕрбӕттӕн иу хӕдзары дӕр, фӕлӕ ардӕм куы фӕцӕуыс, уӕд та адӕм уынгӕ кӕнынц. Кӕдӕм ӕрбахызтӕ, ой. Мӕ ой цавӕр сӕрбӕттӕны дард у. Мӕ мын бауайдзӕф кодта. Нӕуийӕ дӕр. Зӕронд лӕг зи, зӕронд ус зимӕ сӕдӕ. Фӕлӕ ардӕм сӕрбӕттӕны ма рцу. Уымӕн мӕ, дам, мах иууылдӕр зонынц. Чи стӕм, ой. Наденька, был случай у тебя во время поездки. Ты рассказывала когда-то. Я хочу, Во время что поездки я не знаю, но я просто хочу... Я забыла, в смысле, какой этот эпизод. У нас много было, да, всяких интересных... Вот она помогала, Ну, один из например, них, вот поведай. когда мы идем, допустим, в магазин, она мне говорит, не бери всякое дешевое. Ты возьми одну вещь, но хорошую. Вот да, такие какие-то у нее советы были. Но еще я хочу сказать, она была такая своеобразная, вы знаете, не дай бог к ней попасться на язык. Это все. Да. Это будет... Вот был такой случай. У нас, значит, шла одна наша девушка, ну, назовем ее Таня, да, наша танцовщица, шла со своей сестрой. И вот она, говорит, увидела ее такую, говорит, сестра красивая у нее была. И она увидела, говорит, Лена, а почему ты свою сестру не, привезешь, не приведешь в ансамбль? Она говорит, да ладно, говорит, она говорит, такая, не такая бойкая, как я, она не умеет танцевать. Ой, а ты прям Баева Альбина. Это так было, да. И потом у нас еще был, ты не помнишь, у нас всегда традиция такая была. 8 марта нас мальчики поздравляли, Да, а к 23-му мы мы их. обязательно накрывали в ансамбле или где, если мы на гастролях, то в какой-то номер Да, собирались, да, делали. да. И вот мы поехали в Беслан, а Венеру оставили за старшего. И еще там два мальчика и одна наша девушка тоже была. Помогали столы накрывать, но Венера руководила. И эта девушка стоит и так смотрит, говорит, ой, как красиво мы накрыли стол. Ой, когда я замуж выйду, я, говорит, наверное, в ансамбле буду свадьбу играть. А другой ей говорит танцор, а ты что, замуж собираешься выйти? Кто тебя возьмет? Она, что? А вы что, женитесь на лучших? Она, то есть она настолько поддержала эту Да. девушку, Да. что она вот могла и постоять, и поднять человека, и в то же время, если где-то что-то, то все. Вот так было. А кличек она никому не давала из вас? Клички? Ну, у нее была, но мы не скажем, да? Да? Секрет. Там в рифму все было, да. Но вообще Пуржатые она любила могли. порядочность, вы знаете, во всем. Она вот не могла быть какой-то подлой, вот я не могу. Она если скажет тебе что-то, ну в глаза скажет. И как-то ее стеснялись. Я помню, она идет когда, а ребята наши до этого репетиции, ну, кто-то курит, кто-то что. Вот ее увидят, она уже идет, да, в филармонию. Уже все, куртки куда-то, ну, может, куда-то их прятали. Mm-hmm. Вот она уже идет, они все. Было такое уважение, было, понимаете, на вот этих примерах старших мы учились как-то. Была вот наглядное пособие, как да. говорится, их поведение, оно передавалось и нам. Они нам подсказывали много в своих поступках просто. Ну да, да, да. да. А потом еще и воспитание ваше, оно тоже отвечало там требованиям, между ну, да. прочим. Это ж не просто так. О, да, о, да, о, да. Рӕстӕг рӕдийын нӕ уагъта. Йӕ риуыл дӕр хъӕуккаг фӕсивӕд уыдыстӕм. Мӕ йӕ хъӕуӕй сыгъдау схастам немӕ. Нӕ хистӕртӕй суыдтам, уый нӕ кӕрӕдзи хсӕн кодтам. Дуг ӕндӕр уыди, Зоя, дуг. Тӕккӕ дуг дӕр ӕндӕр у, цард дӕр ӕнцондӕр у, куыддӕр бирӕ ӕгъдӕуттӕ нал хъуыды кӕнынц, мӕ цӕрынмӕ ӕнцондӕр у афтӕмӕй. Иу ныхас ма зӕгъон. Куы нӕ истой, Хасмел нӕ уӕле федта, мӕнӕ бынмӕ Гудиевмӕ ӕрвыста. Ма бахизут ӕмӕ зӕгъут уӕ нӕмттӕ, уӕ мыггӕгтӕ. Мӕ рад ӕрхӕццӕ лӕууынц иуылдӕр зелимитӕ. Мӕ дам бацу. Бацыдтӕн ӕмӕ ай афтӕмӕй бады рухсаг уӕд мӕгуыр кӕд. Гудиев. Лӕппу, дӕ ном куыд у, мӕ зӕн, афтӕ ма афтӕ. Мӕ кӕц хъӕуккаг дӕ, зӕн Олгинская ссыдтӕн. Тамако дымыс? Мӕ тамакоймӕ куыдтӕ мӕ сӕр ныййед кодтон. Арахъимӕ та ӕмхицтӕ Олгинская, дам, нуазаг сты, афтӕ фехъуыстон. Мӕ йӕ ерын загътай, ныфтӕ загъдӕд лӕппу. Хъус ма, лӕппу, мах ам лӕгтӕ хъӕуы лӕгтӕ. Мӕнӕ комкоммӕ мах ам лӕгтӕ хъӕуы лӕгтӕ. Зӕгъӕм, аргъау фестадыстӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ Венера не хсӕн бады. Уӕд ӕмӕ нын нӕ ныхӕстӕм хъусы, уӕд ӕрмӕстытӕ дзурынмӕ, цӕуылты дзурӕм, стӕй йӕ кой. Я говорю о том, если бы Венера сегодня сидела рядом с нами, вот как бы она, ее реакция какая была бы на то все, что мы говорим о ней? Но она сказала, многое не сказали. Вот так бы и сказала. Между прочим... Бирӕ цыдӕртӕ ферох кодтат, загътаид. Адон та чи Стӕй ма иу ныхас загътаид, бынтон ма афтӕ ма ӕппӕлут. Ой загътаид, ой загътаид. Науи ныхсызгон уыдаид, фӕлӕ нӕ уарзта ӕгӕр дзы куыппӕлӕй йӕ кой ӕгӕр уӕд уыцы хабӕрттӕ нӕ уарзта. Мӕн фе загътаид, хорз загътат, фӕлӕ мӕ ӕгӕр феппӕлдыстут, зӕгъгӕ, нын бауайдзӕф кодта. Уӕдӕ ма уын ӕз иу хабар зӕгъдзынӕн, иу фиппаинаг. Афтӕ уыдис, ӕмӕ Венера чи у, уый Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты фыццаг йын звани радтой заслуженная артистка Российской Федерации Венера Дзиранова. Ӕппӕты фыццаг, первая, самая первая, которая была удостоена этого звания, это была Венера Циранова. Ӕмӕ-иу хомӕй йӕ сӕр бӕрзӕндты хаста. Иу ныхасӕй, цӕмӕн афтӕ зӕгъын, ӕппӕт фыццаг фембӕлдтӕн ӕз йемӕ радиойы хӕдзары фысгӕ йӕ кодтон уӕд. Цыдӕриддӕр Германы концертный номертӕ ис ист, стӕй ӕнӕуый дӕр радиойы цыдӕриддӕр хъуысы абоны онгмӕ. Уыдон иумӕ кодтам мах. Ӕмӕ куы рбацыдис йӕ фыццаг ӕрбакъахдзӕф, мӕнмӕ уыдис уый. Дӕумӕ чи рбацыдис, уый зоныс? Дӕумӕ чи рбацыди, уый зоныс? Зӕгъын, уӕвгӕ йӕ зонын, фӕлӕ зӕгъын, зонгӕ не стӕм афтӕ комкоммӕ зонгӕ. Комкоммӕ не стӕм зонгӕ. Ӕз дӕн ӕппӕты фыццаг, кӕмӕн радтой звани, заслуженная артистка России, ӕз дӕн Дзеранты Венера. Ну, куыннӕ ма йыл бацин кодтаин. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ не хсӕн хъӕрмуддзинад уыдис. Кӕрӕдзийы ӕмбӕрстам. Ӕрфысгӕ фыссын та кӕрӕдзийы бамбарын, чи дӕ фыссы ӕмӕ кӕй фыссыс, уыдон кӕрӕдзийы куы бамбарынц. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ не хсӕн хӕлардзинад уыдис. Ӕмӕ йӕ арӕх ӕрымысыныс. Уӕд кӕй фӕдзырдтам, уыдӕттӕ иууылдӕр афтӕ ферох кӕнӕн нӕй. Нӕй. Куыстыл уый ницы хуызы фӕцух кодтаид. Сӕ фӕнды рынчын куы уыдаид, уӕддӕр. Ӕртӕккӕ цы фӕлтӕр ис, уыдон дӕр хъуамӕ зоной, Венера, Дзеранты Венера чи уыдис, уый. Афтид абон фӕндырдзӕгъдджытӕ амӕй ай дӕсныдӕр фӕндырдзӕгъдджытыл нӕ уыдис Ирыстон, куы загътон, никуы уыдис фӕндырдзӕгъдӕг хъуаг. Мӕ дзы алкӕмӕн дӕр уыдис йӕхи цӕсгом, йӕхи къухайст. Афтӕмӕй сымахӕн мӕ зӕрды ис раарфӕ кӕнын, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтат ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдыстут абон. Я хочу выразить вам благодарность за то, что вы сегодня нашли время в создании нашей программы и посетили нашу студию. Не мбал, махимӕ чи фӕкуыста цӕргӕ-цӕрӕнбонты. Къозаты Бетърейы фырт Зелим абон нӕ хуыздӕр къорды сӕргъыл ӕрлӕууыди. Ӕмӕ мӕнӕ мах номӕй зӕрдиагӕй йын арфӕ кӕнӕм, цӕмӕй йӕ къухы хорздзинӕдтӕ бафта. Ӕмӕ Ирыстоны Аланы ном фӕстӕмӕ рӕсугъдӕй раздаха. Хуыцау ын ахӕм арфӕ.